ethi ngomoya kaThixo abantu bezenza inkonzo. Kusho ukuthi umoya lo kaThixo xa ungekafika emntwini kunzima uba umuntu abe yiyo inkonzo. Angayihamba yona inkonzo kodwa ngeke ade abe yiyo inkonzo. Funda. Ndiyamcela uThixo wenkosi Ela yethu uThixo wenkosi yethu uYesu Kristu sosidima ukuba aniphe umoya wobulumko aze aniphe nina nimamkeleyo uYesu umoya wobulumko aniphe ngoba akekho ongakufikisa kwintando kaThixo ngaphandle komoya ozovela kuThixo obizwa ngoba ngobulumko. Hamba anithilele uThixo lo moya kuthiwa uyawuthi xa ifikile emntwini atyhile kulo muntu obenethamsanqa lokumamkela lo moya, atyhile ke ngoku uThixo ukuze nimazi so that abantu bangathandazi bathethe ngoThixo ongatshilekanga. Atyhilwe, akatyhilwa zizikolazi, akatyhilwa zizifundiswa, utyhilwa ngumoya. Eniyomnikwa lo moya kuThixo. Lo moya kuthiwe ke afike ke ngokwapha atyhile uThixo, atyhilwe uThixo kulo moya. Yole nto abantu noba bangaphansi kwendawo ekushunyayelwa kakhulu baphume besithi simvile kodwa bahambe bophila bangabiyo lento ibithe because ingqondo ivile, umzimba uvile kodwa ityhilwanga le ndaba ebethethwa apha because ityhilwa umoya ovela kuThixo. Abantu bangena engcwabeni bafe besaziwa zinkonzo zengamakholwa kodwa bengamazi uThixo. Yiyo le nto ngenye imini xa bexakwe zizinto bakwazi ukushiya le nto bebekade beyincoma ngamandla bawukhangela ncedo limbi because bakhonze uThixo ongatshilekanga. Uyabona xa ukhonza uThixo etshilekile izinyanya sizishiye abantu bezibona amandla, asizisiyi kuba kuthiwa masisiye, funeka sizisiye kuba etshilekile uThixo ngoba xa etshile kuThixo kutshilwa amandla akhe. Sibone uba kukuzilibazisa oku kokubheka ebantwini abafileyo nanku uThixo evelile. Kunzima ukumtrusta, ukumthemba, ukuriska ngobomi bakho, uriska ngonqa Thixo ongamaziyo. Baxayisela umoya ongcwele efikile. He is revealing God. Uyawutshila uThixo. Abantu abaxa bekhonza ndithe izolo abantu bakhonza ngoba yenkonzweni umboni uba akayazi ivalue yenkonzo because lo mntu akamazi uThixo. uThixo uyatyhilwa, ihlobo zam uThixo uyatyhilwa. Yiyo le nto singazange sibe nangxaki xa sibona abantu kuvele eTVini kutshisa iBhayibhile because abantu bacinga uba xa kunokuthi iBhayibhile ke siphinde sibe naThixo. No, uThixo asimfunde eBhayibhileni qha. Baninzi abantu abafunda iBhayibhile kodwa banayo uThixo, badakwa neBhayibhile, batshaya neBhayibhile, bametsha neBhayibhile, benza amanyala neBhayibhile. Umuntu ukuzazi uThixo aphume emanyaleni, uThixo utyhiliwe, uyatyhilwa uThixo. Asiziyekanga izinto kuba sizifundisiwe, asiyo le nto ngoba icawa isenze sayile nto, but ukhona umoya ongaveli phasi kodwa uvela kuThixo, utyhila uThixo kulo mntu ebekade engamazi. Yiyo le nto singeke sikwazi
ukumkhanyela uThixo, sikwazi ukumela uThixo nakwesiphi isimo. Asimele into esiyifunde encwadini. Chiliwe. Yo, alibonge igama lenkosi. Xa intombazane ithe yaba nethamsanqa lokufikelwa ngumoya kaThixo, wachila uThixo yesontane, wachila uThixo, wambona uThixo, wawabona amandla kaThixo, wayibona inkazimulo kaThixo. Kukho into ezincamayo mani. Alibonge igama lenkosi. Uyazidela izinto, uyabudela ubutsha bakho, uyayidela ifashini yalo mhlaba, uyazidela izinto ezithandwa ngabantu. Uthi ndimbonile, andivanga ngaye, ndimbonile. Uchiliwe. Uthi umhlabeleli wasewisile, khangelani nizibone izibele zingaka zichiliwe kumsindiso wafela boni. Bazamam, ngeke umkhonze uYesu, ngeke usindiseke, ngeke umnyanisele uThixo, ngeke ulahle izono, ngeke uyincame impilo yalapha uYesu engachilwanga. Ngeke ukhonze uThixo umoyike, umoya ingcwele engafikanga. Incwadi kaIsaya chapter 11 verse number 2 uthi wandula umoya kaThixo ubuthe phezu kwalo mntu. Uthi kuvela iganja esiphunzini sakwaYese. Uthi ke xa selivele iganja umoya kaThixo wawuhlela phezu kwale nto. Kuthiwe xa ibizwa yana kaThixo, nawu sendiyathandaza nakuthiwa liganja yawufela, achile uThixo umoya kaThixo. Funda le ndawo, achile uThixo bazalwane, akachilwa ngoba ufunda nje kuphela, kufanele umoya ingcwele akwehlele. Umoya oyingcweleke sihlobo zami nomsindisi wehla engqinela. Ngakehli kuba sizile ukudla, wehla kuba sizile ukudla nje siguqukile. Hey bazalwane, akehliswa. Bakhona abantu abathandazayo nabazile ukudla kodwa bengaphendukile. Akangqinele ukulapha kwakho, ungqinele inguquko. Yabanye banikhonza niquqa nje nisiza zani nenhliziyo zenu. Ethandaza uPawulos, siyabathandazela amakholwa ngoba ayingozi amakholwa agcwalisa icawe kodwa engenamoya. Nithilele uThixo ukuze nimazi. Ngoba uthi kufuna simazi, uthi kufuna simkhonze simazi. Thixo akafuni simlandele singamqondi, ngoba sizomkhubekisa, sizomquba ngezinto uThixo. Kanti our God is a God of jealous. Thixo wethu nesikhwele, akadityaniswa nanto, akancediswa. Awumelekelela uThixo uma yedwa, ukholiswa kukwenza yedwa. uThixo sumdibanisa namanye amandla, uThixo usebenza yedwa, unguThixo nesikhwele. Sinika umoya wakhe, ukuze umoya wakhe utshile uThixo. uThixo akasetyenziswa nezinye izinto. Awuthandaza uThixo uphinde uyothandaza abafileyo, awuthandaza uThixo uphinde uguqe kumapostile, awuthandaza uThixo uphinde uthemba abaprofeti. Uthemba yena yedwa. Sinika umoya wakhe, usinika umoya wakhe, usinika umoya wakhe, umoya wakhe
utshile yena. Nabantu abaguqukileyo banikwa ke umoya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, umoya oyingcwele, moya oyingcwele. Chapter number 15 verse number 27, incwadi ekaYohane. Khawuleza incwadi eka chapter number 15 John verse number 26 no 27. Khawuleza sizothandaza umoya. Dakuba ndifikile kubawo, Akuba ndifike kubawo, ndonithumela ummeli. Ndifuna nazi kakuhle umoya oyingcwele. Ukuba umoya oyingcwele awumfumananga xa ungumsindiswa, unolwazi oluncinci. Ulwazi oluncinci luyingozi, kungcono ungazi. Yabona, ulwazi oluncinci luyingozi kakhulu, kungcono uvele ungazi. Umuntu ongaziyo kulula ukuncedwa kwakhe, kodwa lo uthi uyazi engazi. Ngamanga ba njengoba sesindiswe nje, kukho amakhaya abantu besindisiwe, umuntu usindiswe nomyeni wakhe. Enkonzweni uyathandaza, kodwa xa ifika endlini apho bahlala khona, umthandazo unqabile ncinci. Umthandazo, indoda ayikwazi ukuthandaza ikhululeke phambi komkhaya. Uthandaza into emfutshane ekhatheleyo. Nomfazi wagqibela ukuthandaza eyintombazana, akwazi ukuthandaza ngokuthatha. Akwazi ukuthandaza thungu watshatileyo, akwazi ukuthandaza, uyalala nendoda iyalala, akho nto ibavusayo. Kuthuleke nje ncwe kulo mzi. Umzi amadimoni naye nje azibambele nje, otherwise amadimoni ngowawo lo mzi. Kodwa enkonzweni ba-powerful. Emakhaya banamthandazi. Indoda ayifunda iBhayibhile, ngumfazi angafunda iBhayibhile, ngumfazi ulele akwazi uvuka, wagqibele intombazana. Thandaza. Ecaweni sibathembile, ezikonzweni sibathembile, kodwa emizini yabo akho kwaThixo. Ecaweni bakhulu, ecaweni banamandla, bazenzisa. Because awukwazi uba powerful phambi kwabantu, kodwa ekhaya ungabikho powerful. UThixo akakwazi wena xa uwedwa, ukwazi xa unabantu. UThixo uhambela xa unabantu, uyaxoka. Awunabudlelwane noThixo xa uphambi kwabantu, ungabi nabudlelwane noThixo xa uwedwa. Yamcaphukela umhlobo mna ondazi kani nabantu, akandazi kani indoda. Ngeke ube namandla umoya oyingcwele ungagcwalanga. Abanye abantu abaninzi na umoya oyingcwele ke xa ifitile kuwe ukwazisa uThixo. Yabanye abantu hlabelela ngabantu bamnje, hlabelela kanje, naqanilele funeke niyazi uba nine fellowship. Awukwazi uba nobudlelwane noThixo abantu abangcwele. Khona abantu abazi inkonzo bayazi apha ezindlini zecawa, ayikho apho bahlala khona, abayonkonzo. Because inkonzo lele umuntu ayinkonzo ikumoya. Moya nobulele ndimkhumbula uJesu mhlengi wami. Ukhumbula amalanga onke kulo mculo ndihuba, ndihamba endlele, alivuki ihubo ngoba sendilapha. Holy Spirit, moya oyingcwele kubi ukusindiswa, kodwa ungafika elibhaptizwe likamoya uzawukwazi inkonzo, uqhela inkqubo yecawa, ungenabudlelwane noThixo. Because there is no other option ongayenza. Ayikho enye indlela ongadibana nongancokola ngayo noThixo without the Holy Spirit. UThixo unomazi ngokufunda iBhayibhile qha ungagcwaliswanga abantu amoyingcwele. Utshilwa uThixo kuwe xa ungumntwana kaThixo kumoya oyingcwele. Siphuma apha thina usithi bayishumayela inyani, kodwa inyani sozoyithola until the Holy Spirit
ehlele phezu kwakho akunika inyani besithetha. Tohlabelelayo moya oyingcwele yehlela phezu kwami ukuze uthumele imvuselelo, ngoba imvuselelo ayifika emntwini ngaphandle kwamandla kamoya oyingcwele. Bonke abantu abehlulwa livangeli namhlanje baphuncuka esandleni sikamoya oyingcwele. Awu madoda, siyayigaranti umntwana noba mncinci wasindiswa emncinci ubube nethamsa lokuthola amandla kamoya oyingcwele angaze ayoguga ephilela uNkulunkulu phansi kwamandla kamoya oyingcwele. Icawe ngeke kugcine, icawe ayilazi ivangeli. Nexesha lokushintsha icawe iyekelele ibikade strong, kubalisa imbali ngayo isekho kuthiwa kwakukade istrong into elapha. Kodwa umoya oyingcwele from time to time unevangeli elilodwa. Sawuthandaza nani, sawuvala ngoku inye qha into engakunika ukwazi ukuthola amandla kamoya oyingcwele, i-repentance. Uba amandla kamoya oyingcwele uziwathole uqasa unikele ubomi bakho ngenyaniso kuThixo. Ndakuba ndifikile kubawo. Akuba ndifike kubawo. Ndawunithumela ummeli. Umoya wenyaniso. Umoya oyingcwele ngummeli. Kummeli onikezwa abakholwa kuYesu. Umoya oyingcwele ngummeli, advocate yethu. Angumoya wenyaniso. Lo moya ngowenyaniso. Avela kubawo. Uwenza amakholwa abe nenyaniso. Uwenza amakholwa aphile enyanisweni. Uwenza amakholwa ehlukane nokuxoka nokuphosisa. Uwenza amakholwa aphile reality, aphile inyaniso. Amakholwa ayekuzenzisa, amakholwa ayekuphila impilo ezimbini, ulenza ikholwa libe nempilo eyodwa. Umoya wenyaniso. Noba wasindiswa iprostitute, lo moya xa ukungenile ube namandla okulahla amadoda. Khuluma ngomoya oyingcwele, umoya oyingcwele, umoya oyingcwele, umoya oyingcwele. Ukuyekisa izinto, uphile iqiniso, ube nenyaniso, ube nenyaniso, ube nenyaniso. Kuthiwa ngumoya wayo, moya wayo, moya wayo, moya wayo. So kuthi akekho umuntu obhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele oxokayo, noba lento uxoka ngayo iza kuphumelelisa. Awukwazi ukuxoka khona, yanqandwa. Ubuxoka bukho kogcwaliswe ngamandla kamoya. Ayethe wafika wangqina ngam. wawungqina ngoYesu. Nani ke niyakungqina ngam. Abantu banamhlanje basinziweyo banobawo, uthi ubawo, uthi uthe ubawo, banobawo banaYesu. Abantu abathandazayo laba zintasesa bakhala ngoba uthe ubawo, abanaYesu. iBhayibhile ithi ngeke umazi uYesu ngaphandle kwamoya. Bantu bathetha aba namhlanje naxa bethetha bathetha kakhulu ngoThixo, uYesu akekho emilonyeni. Nezinto abazinikwayo elithe iBhayibhile, ezi zinto ndizinikwa ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele esithetha kum zingathathwa kubawo, ngoba amakholwa akathathi izinto kubawo, azithatha kumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzithatha kuYesu.
Amakholwa akakwazi ukuthetha ngobawo, athetha ngoYesu. Kodwa amakholwa angabhaptizwanga umoya ingcwele akhala ngobawo, akhale ngoThixo. Igama elithi Yesu linqabile. Igama elithi Yesu linqabile ezikhonzweni, linqabile kubaprofeti, linqabile kubathandazi. uSathane uintroduce igama likabawo, lilodwa igama elinikeziweyo emhlabeni abanokusinda ngalo abantu, ligama likaYesu. Ngekulazi ngaphandle komoya ingcwele, lityhilwa kumoya. Ngamadimoni ayintroduce ubawo kuni. Ngamadimoni ayintroduce ubawo, amadimoni kuni. Kodwa iBhayibhile ayininikanga bawo yona. Ngamadimoni ani-introduce ubawo, banikhale ngobawo noThixo nobawo. uYesu ningamazi. Because iBhayibhile ithi uYesu, Yesu uzabekho, umazi, uthethe ngaye, ukholwe yena, uthandaze yena, umethembe. uYesu abe mninzi emakholweni. Abantu namhlanje ngabengqina abamazi uYesu, abekho proud ngoYesu, abanagugu ngoYesu, abanabhongo ngoYesu. Because uzube nabhongo ngoYesu, you need the Holy Spirit to reveal, achile. Ndiyabulela ndikhonza kumprofethi, ndingokatata umprofethi. Hamba nje xa ungena moya ingcwele, ukhule ecaweni, thethe njengomcawe, thethe njengomntu ongena Yesu. Uthi mina ndingokaThixo, ndibulela uThixo abathandekayo. uThixo wathi, uthi wohlala phansi uYesu ungajongo bantu, because uYesu umazi. Kanti befamba ujikiswe ecaweni xa kungqinwa, funeka simamele. Sithi uthetha khona ngoThixo, sokujikisa siqalise phansi. Kawuphinde futhi sifuna igama elithi Yesu. Ngoba igama elithi Yesu ngeke ulibize uphile ezonweni. Igama elithi Yesu. You need Christ, you need Holy Spirit, udinga umoya ingcwele. Yesu nyana kaThixo ndenzela inceba. Yesu khala ngoThixo xa ungabhaptizwanga ngamandla kaMngcwele. Yabona xa kudlulisa isiprofeti uthe ubawo, uthe sithandaza ubawo wathi iBhayibhile ine-order ithi umoya uya kunixelela izinto eningakhange ndinixelele zona nezizayo. Ithi umoya, not ubawo, umoya. Uthi uYesu ke ngoku naye umoya uyawuthetha izinto ezisuka kuwo. Ningobani nina? Uba ningaya kubawo ni-undermine i-order kaThixo ethi umoya uyakunazisa, not ubawo, umoya. Umoya ubawo uthe bathandeka, uthe ubawo uthe abantu bakabawo baptizwa ngomoya ingcwele, then uKristu uzomazi. uYesu. Khawuleza ntombazana sithandaze, ntombam, khawuleza sithandaze. Athe wafika yena, wangqina ngawe. Hey, akafikele ecaweni, wafika kuwe. What a privilege basalo, wafika kuwe. Wafika ekhaya. Ndisoyika umalume isangoma nqoma kwakho ndoyika lamadimoni ahleli kuye, kodwa wafika yena wandenza nanesibindi, wadudula imimoya yobungoma. Ngoba xa ifikile utshila uThixo ungaphezu kwabathakathi. Yeke uphinde untantazeliswe ngabantu abathakathayo xa kufika umoya ingcwele. Awunontantazeliswa kukudliswa,
kodwa ulumkele nabantu ecaweni bangakudlisa. Lumkele abantu ecaweni, balumkele abantu balumkele abantu. Ubana kalunganga ngoba awunamoya. Ukhonze soyika amadimoni. Khonze soyika amadimoni ecaweni, oyika amadimoni because ingqondwana yakho ayintshilelwanga uThixo. Yabona xa utshilelwa uThixo uyaphumla. Uyaphumla xa uke watshilekelwa nguThixo. Kwafika umoya ngoba uThixo akatshilwa sithi sikamadoda. uThixo utshilwa ngumoya wakhe. Uthi uPawulos xa ethetha yayiphi into eyazi umuntu apha emntwini ingenguye umoya wakhe. Uthi ke nomoya noThixo ngokwakhe waziwa ngumoya wakhe. So xa ifuna nimazi uninika umoya wakhe. Moya wakhe. Umthandazo wami kuba uphakamisa isandla nokuthi Yesu ndiyakuvuma ungabhaptizwa ngoMngcwele nakulaa nyaka yawuloko ifika itente ifike wena usendaweni embi. Yafikisa bakhona basendaweni embi into yona abanenhloni kuba bahleli kakhulu ecaweni kodwa basezindaweni ezimbi. Anenhloni abantu bayoyikana ntombi ndawuba yini ecaweni yami uzawufa hlonipha icawe kodwa ubhubha. Hlale linyaniso kanyaze uphakamile nje uphakamile kodwa usengekho ndaweni usezantsi banda nca ngena Thixo. Ndona unenhloni uyifa le nto iyakunceda qha unenhloni uba uhleli kakhulu ecaweni wayicawa indaba yosindiso. Uzawufa ufe nempakamo yakho ungcwatywe udane xa ufika kwela cala ingekho le cawa ubuyoyika phezu komhlaba. Zawufuza nzisa uzenza ikholwa ngathi likonekthile kodwa lingakonekthwanga. Uzenza ngathi right ungekho right uzawufa. Lungisa indaba yakho noJesu. Indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu madoda. Lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Yeka icawe, yeka abantu okhonza nabo zibona uba ulunganga. Uzibuza uzawuyaphi nalento yiyo. Uba wena wafa kudala, wafa tu. Awunathixo, awukwazi ukuthandaza, awukwazi ukuzila kuhla, awukwazi ukukhonza. Ungunocawe qha into yakho. Awukonekthanga noThixo. Xa ungafa uyazi mhlophe le nto uba ndibheke kufeni apho ndiyakhona. Into yona ubanjwe impakamo kaSathane. Impakamo kaSathane. Banjwe impakamo kaSathane. Your days are numbered. Iintsuku zakho zophila seziyabalwa, ziyancipha. Azandi iintsuku zomntu oloko kusisa. Ziyancipha iintsuku zakho emhlabeni. Ilishwa lelokufunge kalungi. Holy Spirit. Now ndi-introduce lo mntu ongakwenza usindiswe. Usindiswa ikokucawa ubudlelwana phakathi kwakho noThixo. Xa ungasenabo ubudlelwana noba icawa usayihamba uba nje kuthulekile apha kuwe, awuthethi nto kokwanto ethethayo, awuphili naThixo, ukhuzwa. Akho sazela onto ungafi uyile damuyo. uNkulunkulu ekufelele. Zawuthetha ngayo lo mntu. Zawuvala itende ndithetha ngayo. Umoya ukhona. Akabhalwanga apha eBhayibhileni nje qha ukhona. Bonke abamlambeleni, abamnqanelweni, abamfunayo bazamthola. Bonke.
balahle izono zabo. Bonke abanethembeli njalo bayazihlambulula impela, bayalahla bona bayalahla izono nemithwalo nako konke okubabambiselayo. Bonke bona bonke abanethembeli njalo bayazihlambulula impela, bayalahla izono nemithwalo nako konke nawuthola amandla kamoya oyingcwele. Ukusindiswa uzakwazi ukusindiswa, futhi ukusindiswa kwenzimanga kulula ngoba siwaphila ukusindiswa ngamandla kaThixo. Asisebenzisi amandla ethu kulento, sinikwa amandla kaThixo okuphila ukusindiswa. Ungakufake, ungazenzisi, ungenza ngathi ikhona into oyifumene ungafumananga nto. Thethi inyani, ndiyadinga ngoba kukho ixetsho zobanjwa yilento yakho yokuzenza ngathi unomoya ungenanto. Zenze uzawubanjwa. Uzawubanjwa. Ikhona imini ozozibhaqa uba bendisisidenge emhlabeni okuba into endingeyiyo. Kukho usuku uyozifumana uba bendimathile ukuphila into yokuziqhatha ubomi bam bonke ndisenzela abantu. Bendizenza omeleleyo nosemoyeni ndisenzela abantu. Uyawuyiphilela nini yakho impilo? Waphilela abantu ixesha elide. Uyakunijilela uThixo, uyawungqina ngam. Funda ntombazana. Nani ke niyakungqina ngam? Niyawungqina ngoYesu. Kuba beninam kwasekuqalekeni. Nawungqina ngoYesu. Nawuziyeke intoni ezingqinayo, ningqine ngoYesu. Moya Ingcwele wenza uYesu abe nexabiso empilweni yakho. Abe negugu, abe nebhongo, abe neqhayiya ngoYesu. Cela simeke. Sivala amehlo ethu sonke. Sike selule izandla phambi koThixo. Siphakamisele kuye sonke izandla, sithandaze xa sizothandaza. Makuphele konke kwami, ngikufune wena nje. Hlala enhlizweni yami, hlala enhlizweni yami, ngize ngikubone ngale nkonzo. Sivule umlomo sithandaze. Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophila yamandla, uyinkosi yokulunga, ungummangaliso, ulikhorha emfazweni, ubuThixo abonelela amakholwa. Bayethe sibulela ukuhlonitshwa lizulu kuba lisetembe nathi lithumela abantu amasithathe ilizwi lakho kubo. Bayethe Nkosi, bayethe Jehova, bayethe Mnini mandla wonke. Ungcwele, uyaphila, unyanisekile, uthembekile, akekho njengawe. Andalabaka Santa Rimanda Liboko Seta Labaka. Uyingcwele Nkosi, uyingcwele, uyingcwele Nkosi, uyingcwele Simakathi, uyingcwele, uyingcwele Nkosi, uyingcwele,
Uyingcwele Thixo wami, uyingcwele. Ushanda labaka santa. Urimanda libo kosiata labaka. Uyinkosi ephakemeyo. Umpembo uphephela. Nyanisa igama lakho. Ubani Thixo ofana nawe? Ushayanda labaka. Italibo kosianda labaka. Uyingcwele uThixo wemikhosi. Uyingcwele uJehova wamandla. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele. Uyingcwele Nkosi. Ushayanda labaka. Kubani uThixo ofana nawe? Yebo Nkosi, yebo. Yebo moyingcwele, yebo. Yebo twala lamadwala. Yebo sifungile. Ichalabaka siyanda libaka. Uribiyanda libaka. Shamayanda labaka sita. Uyingcwele. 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 Oh, hallelujah. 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 Gwele, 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 gwele. Shianda libaka santa. Rimama santa labaka siata labako. Ripapa santa labaka. Italiboko santa labaka. Ripaya santa labaka. Italiboko sita labaka. Mandalaboko seta labaka. Hallelujah. Mayeta Jesu. Mayeta. Shayanda labaka sianda. Osamayanda labaka. Rimanda laboko seta labaka. Oh, moitwele siyabonga. Siyabonga Nkosi. Siyabonga nyaniso. Siyabonga kakhulu Thixo wami, siyabonga. We thank you. We thank you. Oh, singaba Thixo wami, singaba. Singaba Nkosi. Singaba Thixo wami, singaba, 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 singaba. Singaba. Tina singaba, singaba. This is a time to reveal uThixo empilweni yethu. We thank you, we thank you. Sondela kuwe Nkosi. Thank you Lord. Oh, thank you Lord. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Master Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. We thank you. We thank you. Moya wami Nkosi, ulambele wena, sengidinga wena, sivala amehlo wethu, wavala amehlo akho, khangela enhlizweni yakho, ujonge inhliziyo yakho, uziphe ithuba umzuzwana, bayeka abantu ujonge ngqo kuwe, ndikunikeza ithuba ufane noDavide emveni koba usihlolile wasijonga ubona uba khondlela yabubina engamthintela lo muntu esithetha ngaye ngoku uba ngangahleli phezu kwempilo yakho. Xa kukhona indlela ozibonayo ungaresist, ungabekezeli, unganyamezeli, ungemi, uvele welule izandla zakho uthi Nkosi uyandibona, susa nale nale. Njengoba ngithetha ngaye nje umoya ingcwele, njengoba uhleli phansi umamele, xa umamele userious uyakubonisa ukwethuka kwakho. Wena kusele nje uvumelane naye. Moya wami Nkosi,
ulambele wena ke sengidinga moya wami Nkosi yami moya wami Nkosi ulambele wena ke ulambele wena sengidinga wena ngidinga wena kuba kunokwenzeka into yokuba inyama yakho ayilambeli uThixo kodwa umoya wakho umele kukumlambela uThixo. Ukuba ukhono lapha etendeni abanye basibukele kwinkundla zokuxhumana kodwa banezinto abasolwa kuzo abangeke bamreceive umoya ingcwele bamamkeliswe umoya ingcwele ngenxa yezizinto. Elithuba bendikunika lona ba khawukujonge imphefumulo wakho yini ekhonjwa kuwe kufuneka uyilungise. Ubukhono lapha etendeni ndibonisa isandla sakho bukhona kwezinkundla zokuxhumana nawe selule isandla sakho umthandazo ozowenza kule ndawo kuyo nozothi Nkosi ndicela uxolo lungisa le ndidinga ukuguquka kule ndawo. Bukhona esazeleni sakho unezinto ezikugwebayo lule isandla sakho sithandaze kunye nawe. Phakamisa izandla zakho uvala amehlo wakho uvumele uThixo akulungise. Lungisa phakamise zozibini izandla kakhulu uvumele ezi zinto umoya ingcwele akufaka kuzo ba lungisa le. Hey uzakwehlela abantu abavumayo umoya oyingcwele. Ndiyazibona izandla zabantu abaphakamayo. Lula izandla zakho phezulu suba nenhloni ngabantu. Landela umphefumulo wakho. Lintoni ithemba lakho xa unogqitha kulo mhlaba? Lula izandla zakho zozibini uvala amehlo akho. Eluthandaza nawe vumelana nomoya ngoyeka inyama. Vele uThixo akazelanga nyama ufuna wena ufuna uqobo lwakho. Lelabo bathi namhlanje lula izandla zakho zozibini amen. Yeke tu enye into khawukulandele lento ithetha kuwe emoyeni wakho. Yini mntaka baba? Ungazikhohlisi ungazilibazisi ngokuzilibazisa. This is your time. uThixo afuna impilo yakho. Lithuba loba uThixo ancede wena. Kudala umfuna, kudala umnqanelwe, wenza yonke into ocingela ibingamkholisi uThixo. uThixo ufuna wena ngqo. Akafuni imali yakho, funa into zakho, funa ukuculelwa nguwe, akafuni uThixo ukucikozelwa ngabantu, funa bona ngqo. Uyelo Nkosi khona izinto ozikhombayo nakho eyami impilo. Luthandaza nabo bantu namhlanje. Cela nisuke lapho ningene izaba ngaphambili nilule izandla zenu phambi kweNkosi. Just come forward. Balekela nje impilo yakho mbiyeke omunye umuntu. Sifika kwixesha apha funeka ngosiyeke kujonga uba ubani uthini kodwa ube ngowangokothi ufunani uThixo. Ufuna ndenzeni uThixo? Ufuna ntoni uThixo kweyami impilo? Run for your life. Run for your life. Balekela ubomi bakho. Liphele ixesha lokudlala, liphele ixesha lokujongana, liphele ixesha lokuplizana. Let us please our God. Ake sifunde ukukholisa uThixo ngaphezu kokukholisana. Ake sifunde ukwesaba uJehova ngaphezu kokoyikana. Lift up your hands. Lula izandla zakho phezulu. Sizanga mntwini, sizanga kuzovuma mntwini, sivuma kuluboni ngaphakathi lethu. Siyayifuna lento uyithethayo kodwa nasi izinto ziphaqwa kuthi. Siyaguquka, siyavuma, siyazilahla indlela zethu, siyazisiya indlela zethu, sifuna indlela kaThixo. Lula izandla zakho phezulu. Waze walunga Thixo, walunga Jehova, walunga mnini mandla wonke,
waluka Nkosi kaNkosi. Zothandaza fulani, zothandaza thina silapha ngaphambili. Ake senze lo mthandazo nje omfutshane othi Nkosi uYesu, mabala onke owabonileyo kum ndiyawavuma. Xolele Nkosi, ndibuyela kuwe, ngihlambe ngegazi lakho, ndingcwalise, yisuse nale oyibonileyo, ndihlambe kuyo ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndiyamvuma uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami, uyinkosi uYesu ephakamela impilo yami. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngokuhlangula umphefumulo wami, mabale ndinawo ndisusele wona. Umphefumulo wami uncanele wena, ndiyakufuna gcwalisa impilo yami, ndiyakufuna Yesu, ngene ngaphakathi kwami ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Siyabulala Jesu.